إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبنية العافية والسلامة لنا والمسلمين والحاضرين وأهل هذه القرية. أن الله يرزقنا وإياهم العافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, puji dan syukur selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmatnya yang diberikan kepada kita, di antaranya nikmat iman dan Islam, dan disehatkan badan, dipanjangkan umur, sehingga kita bisa berhadir dan berkumpul pada malam hari ini. Salawat dan salam senantiasa kita ucapkan kepada baginda kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kita itu selalu membimbing kita, melajari kita, menyuruh kita agar kita mengamalkan dengan ajaran-ajarannya supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Insyaallah pada malam ini kita meneruskan. Di sini kita membahas sunat-sunat sebelum sembahyang. Nah, sunat-sunat sebelum sembahyang. Jadi sebelum sembahyang ada nang kita harus kita gawi dulu, sama aja binian lakian nang disunnahkan. Pertama, azan dan iqamat. Mun bebinian jar qomat aja apabila handak sembahyang di rumah ta, qomat dulu. Qomat ta. Ada lalakian sorangan kah, bajamaah kah, azan dulu. Azan. Cuma kan apabila azannya, apabila kita sembahyang, sembahyangnya di rumah aja, azannya kita gamat aja. Apabila cagar di langgar aja, ya nang bemek. Nggak, mun cagar di rumah bemek kan kita bingung orang. Nah, jadi apabila sembahyang tadi di rumah kita azannya gamat aja. Apabila kita untuk orang banyak, azannya banyaring. Tapi bebinian qomat aja, qomat. Jangan ditinggal qomat. Itu sunnah. Arti sunnah itu kan menambah pahala kita dah. Apa bisa ya kira-kira binian qomat lah? Baca kada sorangan jua, kada usah nyaring. Ya kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nah, itu hanyar sembahyang qomat. Nah, kalau lakian azan bagusnya dulu. Nah, azan. Yang kedua, basiwak. Nah, basiwak nih, amunnya ada nang besangu siwak, Pak. Tahu kah pian siwak ya? Siwak itu, nah, kada tabawa tu nah. Siwak itu nang biasanya orang nang di Mekah membawa siwak, nah, atau ini dijual orang di mana, bawa siwak mana, nah. Nah, sini aja, Maya. Ya. Nah, ini kayu siwak, nah. Nah. Nah, ini ada sebagian kita buhan aci-acilan tuh diikat sidin di tasbih. Sebagian orang-orang dahulu tuh diikat sidin di tasbih nih, nah. Jadi apabila tabawa tasbih, tabawa jua ngitu. Nang dahulu lah. Cuma kena apabila handak mamakai siwak ni dibasuh dulu. Basuh kena pakai pulang. Basuh. Nah, bisa pian melihat ngini siwak. Siwak ngarannya. Ganal banar pahalanya tu, basiwak tu sampai 27 ada pahalanya, keutamaan memakai sembahyang siwak tu lebih pahalanya pada sembahyang nang kada basiwak, 27. An basiwak tadi ja. Jadi ada pahala 27. Bonus kah bahasa kita lah. Pahalanya tadi ganal gara-gara sembahyang basiwak tadi kan. Luar biasa. Yang ketiga, memasang sutrah atau tanda sembahyang. Nah, ini kita ya nang basajadah. Sembahyang itu kalau bisa basajadah. Dan kalau bisa pulang sembahyang basajadah itu kita mahadap ka tawing supaya kada diranjah urang. Pabila kita basajadah jua cuma kalaluan urang kada bagus gitu. Jadi diusahakan kita sembahyang tu di tempat nang kada diranjah urang, basajadah kada diranjah urang pang. Soalnya makruh jua, soalnya kita apabila rancak diranjah urang, anu apa jar urang tu, tapikirakan, tapikirakan kan kena ini, lalu kada apa jadinya sembahyang, kada khusyuk. Kita tu belajar ya sudah kada tapi kawa khusyuk, diganggu urang, pada bangkitnya ya napa? Kada khusyuk. Nah, jadi kita belajar supaya kaya apa sembahyang kita khusyuk. Jadi sembahyang nang supaya jangan di apa, diranjah urang tah, jangan di kelurungan. Nah, itu tah. Lawan jua kalau bisa, nah ini bebinian, apabila pian menghidupi kompor waktu sembahyang supaya jangan baganangan, bisa dimatii dulu kompornya atau dikiriti anunya, apinya dihalusi supaya jangan sampai sembahyang tu nang dipikirakan api itu ja baganangan, nah, masak kah kada kah, kahangitan, nah, lalu hilang ngarannya kehusyuan kita tu dalam sembahyang, mamikirakan ngitu aja. Apa aja nang lalakian napa kah? Maka jangan sampai nang kita gawi itu maulah kita tapikirakan dalam sembahyang, jangan sampai lah. Iya, kalau kawa dituntungakan, sejumat tuntungakan dulu kalau kawa. Atau kena sakakali ja disambung. Kena hanya disambungi supaya dalam sembahyang itu kita kada tapikirakan nang lain. Kena ngalih kita apabila tapikirakan nang lain tu artinya khusyuk kita tu kada kawa. Keterangan jar sidin, azan dan iqamat itu disunatkan pada sembahyang fardu saja. Bujur aja, azan lawan qamat tu sembahyang fardu aja. Jadi apabila sembahyang fardu ada azan, ada iqamat. Sedang sembahyang lainnya disunatkan mengata as-salata jami'ah. Sembahyang tarawih, sembahyang witir, sembahyang hari raya, as-salata jami'ah dah. Ini azan tu ada sembahyang fardu aja. Nah, lalu kena kita membahas handak anu jar membuat mayit ke dalam kubur. Sunat kah azan? Wadah kita ada mana? Membuat mayit di kubur tu. Ada ja kah sepalih nang baazan? Di sini wadah kita sini. Ada sepalih lah. Nah, apakah sunat? Supaya kita tahu banar ya dasarnya. Membuat mayit ke dalam liang kubur, liang lahat, itu sebenarnya kada dianjurakan pang azan, kada dianjurakan qomat pang kada jua. Istilahnya kadada dasar. Cuma bulih lah. Inya nang dibahas bulih kada ja, bulih ja. Cuma bapahala kah? Kada jua. Haram kah? Kada. Mubah, gawian tu mubah aja. Bulih aja kaya itu nah, kada dilarang. Karena azan, anu, kalau bagus lah kalau azan lah. Cuma bapahala kan mana urang manguburakan kada baazan misalnya. Lawan pakai azan banyak mana pahalanya? Kada jua. Kaya begitu jua. Artinya kada apa ya? Kada bapangaruh. Jadi kada apa-apa, misalnya aja di kampung kita, suatu saat kena ada nang meninggal, ada nang kada baazan, kada dibangakan urang, kada usah bacarian, bangakan nang sija. Nah, kada usah, biar aja kada apa-apa. Nang bagus itu nang diazanakan waktu dapat anak hanyar lahir. Nah, itu bagus diazanakan. Apabila anak lahir, nah itu dasar sunat am. Apabila anak lahir, sunat diazanakan telinga kanan. Sudah tuntung diberasihi bidan, bah. Tuntung diberasihi bidan, nah diazanakan ya. Abahnya amunnya ada, amunnya kadada abahnya haur takamanakan bisa ja kalo lah, kada tatamui ya kalo. Nang kuitan waktu madam kamanakan sian sakalinya anak lahir. Nah, nang umanya ya, azanakan telinga kanan, ya kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha, sampai habis. Nah, itu bagus. Karena tuntung azan dikomatakan, azan telinga kanan, komatnya telinga kiri. Apa rahasianya? Ujar ulama itu rahasianya tadi supaya anak itu jar nang pertama kali didangarnya adalah masalah syahadat ketauhidan, masalah ketauhidan tadi. Jadi bagus banar anak itu pertama kali kita dangarakan masalah ketauhidan. Amun nang kita dangarakan kesian, ya kan anak tu kaya itu pang. Padahal balum jua pang lagi mandangar ya kalo kananak tu lah. Bebinian tahu tak umur berapa kananak tu mulai apa? Mulai nang mandangar apa segalanya. 40 hari kah jar lah. Nang mulai pina melihat. Ya kah, bujur kah, ulun kada tahu jua nang bebinian nang tahu tak. 40, ya kah, 40 hari kah sudah nang pina boleh lihat, nang mendangar apa segalanya. Nang hanyar lahir tu nya takajut-takajut aja. Cuma itu tadi sudah dianjurkan diazanakan supaya tertanam tauhid tadi di hatinya. Nah, nang didangarnya pertama kali inya apa di dalam dunia mendangar azan kaya itu tah. Dan lagi banyak lagi di antara dianjurkan azan ini jar apabila kita melihat binatang ini aneh, kada pernah kita lihat pada binatang lainnya. Misalnya jar, ular, kita bisa melihat ular tapi bentuknya kada lazim. Awaknya ganal ularnya nang kaya pegangan tapi handap kaya ini ja nah. Itu jarang apa? Kada lazim jurang bentuknya. Itu bisa dipadahkan urang aja, bisa jin nang menyamar, bisa. Dahulu pernah di zaman sahabat ada melihat sejenis ular jua, cuma kada aneh bentuknya. Diambilnya parang, timpasakannya, ularnya mati, urangnya mati. Karena nah nang kaya itu kita menghindari nang kaya itu. Jadi kita azanakan dulu kaya itunya. Apabila, ya kan, apabila bangsa jin apa segalanya diazanakannya bukah. Pabila sudah kita azanakan, nah jar kita, nah ikam handak mati kah apa? Nah kada handak mati bejauh. Pina bediam aja jua, nah hukumakan aja lagi sudah apa. Adi sudah jua dipadahi nah. Nya ada kadang binatang nang itu aneh bentuknya. Jadi untuk mausirnya, inya ngaran jin. Jin itu kan kalau di dalam kitab itu makhluk nang bisa berubah-ubah bentuknya. Kawa nang kaya apa aja kawa. Ada kita kaya ini pang bentuk kita. Kaya ini aja kita. Ada kada diubah-ubah lagi. Aja biar diedit kaya apa kada kawa jua. Dasar kaya ini sudah bentuknya, lalakian, lakian pang sudah. Aja biar diedit kaya apa kah. Handak jadi bebinian kada kawa, tetap napa dasar bangunannya bangunan lakian lah sebenarnya sudah kaya apa. Tetap ya ganal tulang apa lagi. Nah itu tah. Nah, jadi apabila ada nang binatang nang aneh itu diazanakan. Atau jar angin nang pina kencang, hujan pas seandainya deras banjir, kada salahnya napa diazanakan. Banyak kelebihan azan ini jar. Banyak kelebihannya. Jadi kada salahnya kita azanakan, atau kebakaran ja bagus jua diazanakan. Kaya itu tah. Banyak keutamaan azan tadi. Bahkan urang nang kerasukan ja, urang nang pina kerasukan tah, ya kan bangsa jin kalo. Apabila diazanakan wajar ada ubahnya jar, terganggu nang di dalam tadi terganggu. Alhasil banyak keistimewaan apabila kita azan. Lapas azan, tahu ja pang sudah kita, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ini lapas azan. Lapas iqamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, itu azan dan iqamat. Nah, ini kenanakan perlu jua dilajari napa? Azan. Supaya di kampung itu banyak nang tawa, nang tukang azan lah. Cuma selagi ada nang sudah balig, nang balig pang afdalnya azan. Jangan kenanakan. Amun ada ja nang balig lalakian nang azan tah, nang tatuha, nang tuha ja pang azan dulu. Jangan menyuruh kenanakan. Nya lain jua kena apabila kenanakan berataan, urang tuha tu rasa koler turun supan. Mana bakiau kenanakan. Ya kah? Amun nang tuha jua kan kada bapa kaya itu nah. Kalau bisa nang tatuha jua pang afdalnya nang azan tadi. Syarat azan dan iqamat. Syaratnya ja. Islam, nyata aja sudah ya kalau nang azan tu urang Islam. Tamyiz, tamyiz tu balig berakal. Apa berakal? Ada balig pang berakal. Yang ketiga tartib, tartib tu berurutan. Jangan tehurup-hurup lapasnya. Yang keempat berturut-turut antara kalimatnya, jangan terpisah-pisah. Yang kelima masuk waktu kecuali azan subuh. Azan subuh tu boleh tengah malam. Kalau di Arab, di Tarim sana, apabila jam 2 tu rata-rata langgaran tu azan berataan. Jam 2. Artinya membawai kita bangun malam tak? Jam 2 tu aja kebiasaan sudah kaya itu. Apabila jam 2 azan, itu begantian tak, seikung azan, kada lawas langgar lain pulang, langgar lain pulang. Oh, ini di wadah kita cobai nang itu tinggal urang banar ya nah. Baazan napa nyawa jurang. Padahal itu maksudnya jar membawai supaya kita napa? Bangun malam. Nah, bangun malam ni pulang ganal pulang napa pahalanya. Ya, setiap gawian nang ngalih kita gawi itu pahalanya ganal. Bangun malam tu kita ngalih banar, apalagi harinya hujan. Harinya hujan. Nah, ya kah? Tu ngalih banar kita. Dingin kah kena. Intinya setiap ibadah nang ngalih kita menggawinya berarti pahalanya apa? Ganal dah. Itu dah. Jadi subuh tadi boleh aja, kena azan subuh, azan pulang. Jadi dua kali subuhnya napa? Azannya sebelum masuk waktu, ya jam 2 ada urang, jam 3 ada. Cuma mun sudah parak banar lawan subuhnya kada usah lagi dah, tunggu waktunya aja azan tadi sampai masuk. Jadi dahulu jar, nah bahari azannya kada macam kita pakai mikrofon. Bahari menara, menara tu manusianya naik. Tu masih aja ada lagi di perkampungan di Arab-Arab tu apabila lampu mati, ada aja menara tu betangga tinggi. Ada aja, kena apabila lampu mati naik ka menara. Tinggi ke atas itu lah, kepalanya aja kelihatan guliling-guliling tak aja. Dahulu ada satu cerita, bemenara di Arab ja. Tinggi, menaranya tinggi jua. Rumah urang kan di sekitar langgar masjid tu banyak. Tukang azan ini dahulu tu jar napa? Naik azan tu kada nang bujur-bujur azan, balilihat sambil. Artinya kan ngaran rumah masyarakat ni di bawah, jadi sakahandaknya ada urang nang batatapas, acil dilihatinya jua sambil. Tapi sambil azan. Tahuan aja urang kampung tu jar. Lagi dahulu kejadian di kisah di Arab nih. Nang ngaran peningginya, kalau jadi urang di bawah berataan di dapur-dapur tu kelihatan urang. Urang mandi apa. Tahuan urang cuma kaya apa maampihi. Inya pang nang rajin. Urangnya rajin banar. Kaya apa maampihi supaya jangan bari malu kalau istilahnya kan sambil balilihat nang kaya itu. Kaya apa jar urang kampung lah kita maampihi nang ini, maka rajin banar urangnya, jadi jar urang kampung tangganya aja kita andaki minyak. Banyak-banyak kena. Pasnya ada di atas lah, andaki napa? Minyak, mau kemuaran sudah orang. Pas turun, ya jua ai tagugur, ya kah, patah batis, nah, jar urang sedang aja sudah napa? Istirahat sudah, ya kah? Pas waktunya nih, pas batis patah, diistirahatakan sakalihan. Sangking urang muarnya kaya itu handak maampihi. Ala kulli hal, macam-macam ya kah kalau bahari tadi. Dan lagi ada tambahan, azan itu ada diusahakan siapa nang bagus suaranya, bagus sambatan hurufnya, nah itu dianjurkan nang azan supaya manarik masyarakat. Suaranya bagus, lagunya bagus, lalu urang tu semangat jua handak napa? Datang ka langgar, masjid tu semangat. Jangan sampai kalau bisa, ini kan usulan aja. Dalam kitab itu disunatkan apabila nang azan tu ya suaranya bagus, nyaring, jelas sambatannya itu dianjurkan sunatnya amunnya kawa, amun kada kawa tu kaya apa aja, siapa aja kawa azan. Cuma andaikan ada nang suara bagus, sambatan bagus, lagunya bagus, kalau bisa nang itu disuruh azan, amun mau. Supaya masyarakat rajin handak semangat mendangar azan tadi datang ke langgar. Kalau nang azan tadi suaranya kada bagus, lagunya kada bagus, urang dikiau aja kan bapicik telinga apa ya kan ya. Jakanya dikiau dibawai sembahyang subuh maginnya maanggo anu selimut kaya itu nah. Tapi apabila suaranya bagus, urang semangat jar. Dasar bujur cucuk aja Nabi itu memilih tukang azan tu dasar bujur nang bagus-bagus suaranya. Makanya ulun ada melihat kakawanan mengirimi, inya di Mekah sana anunya, mengirimi video, ujarnya lagu azan Bilal bahari tu kaya ini nah. Zaman Nabi azannya kaya ini, dangarakan nih, dasar bagus jua napanya lagunya. Jadi mulai zaman Nabi tu dasar dipilih urang-urangnya nang azan suaranya nyaring apa segalanya. Ahli kita wahini kan suara nyaring kada tapi penting lagi pang, nya mikrofonnya sudah napa? Sudah nyaring. Bahari kan tadi ya nang banaik di menara bakuciak bujur tu pang. Nah itu sunnahnya supaya napa masyarakat nang di luar tadi mendatangi ke tempat napa supaya sumbahyang bajamaah. Nya azan ini kan artinya mangiau urang supaya mau sumbahyang bajamaah. Nah, itu tak. Doa sesudah azan atau iqamatnya, apabila tuntung azan atau qomat ada doanya, sama aja doanya. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilah wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyah rafi'ah wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Ini doanya setelah azan dan iqamat. Ada lagi tambahan masalah azan lagi. Biasanya apabila ada urang azan, kalau urang tuha kita dahulu, itu jar apa aja kegiatan kita dimati, apabila menonton TV, TV-nya dimati. Apabila lagi mendangar pengajian, stop. Apa aja kegiatan, mandangarakan, apabila bepanderan kita bediaman tu. Tu urang dahulu, wallahu a'lam nih. Suah kah pian melihat nang itu? Pabila azan bediaman jurang urang azan. Di kampung tu kan semalam dipadahakan, asalnya subuh aja pang di kampung tu tah. Bejamaah subuh aja asalnya. Lalu ulun kisahkan kelebihan sumbahyang bejamaah. Siapa sumbahyang napa? Isya bejamaah itu sama napa jar beibadah setengah malam. Siapa sumbahyang subuh bajamaah sama pahalanya napa? Samalaman suntuk bajamaah, anu baibadat. Siapa nang sumbahyang isya bajamaah, sumbahyang subuh bajamaah, sama lawan baibadah samalam lawan setengah malam, ibadahnya banyak banar. Nah, lalu mendangar nang itu, bubuhan acil-acilan tegerak. Kaya apa jar anu bibinian handak umpat jua bajamaah isya, karena tadi kan kelebihannya luar biasa. Lalu akhirnya di kampung sampai wahini isya bibinian bajamaah jua, subuh bajamaah jua. Kan artinya saking urang handak napa dapat pahala. Ya, jangan supan, kada apa-apa. Amunnya handak ka langgar, amun kada handak ka langgar, kada apa-apa, ya kalo. Cuma khususnya nih bibinian, nang binian nang kadada tapi ada haur lagi sudah, ya kalo sudah, istilahnya pas banar handak maisi-isi waktu tadi. Kalau perlu pian mulai maghrib tu napa istilahnya tu lah, daripada kita duduk di muka TV habis maghrib, lebih baik kita duduk di langgar, napa nang kita baca cagar sangu kita jua kena itu. Kada jadi sia-sia nang kita gawi tu, kadada. Baca kita mun duduk tadi muka TV, mulai habis sebelum maghrib kita duduk sampai isya, tahan aja kita sampai jam 10. Jadi kita mahadang maghrib, mahadang mulai maghrib tadi kita sembahyang berjamaah, lalu kita duduk mahadang isya. Itu ja sama hukumnya lawan sembahyang istilahnya tah, ganal jua pahalanya. Ganalnya kita napa? Maisi waktu kegiatan antara maghrib dan isya. Nah, itu luar biasa. Ya, terserah aja pang ya, kalau bebinian entah kaluar handak napa. Cuma sebagian jauh ke rumah. Jauh lah, amunnya jauh rumah. Kalau pina kehujanan, bawa payung. Istilahnya tanyaman aja. Cuma amunnya asa ngalih jua pian di rumah barang. Asal diingatakan waktu sembahyang. Handak di rumah bajamaah lawan abahnya, ayu jua. Cuma amunnya kawa abahnya nang melanggar kaitu. Coba ya, kena ya, kalau amun kita hati ringan. Hati ringan, biasakan kita sembahyang tadi bajamaah. Coba kena kaya apa reaksinya, lain kena tak? Sembahyang bajamaah tu lain kena pahalanya. Itu tah, ganal pahalanya tah. Artinya jar, arti doa azan tadi jar, "Hai Tuhanku yang mempunyai seruan yang sempurna dan sembahyang yang didirikan, berilah penghulu kami Nabi Muhammad karunia dan kelebihan dan pangkat yang tinggi, dan berilah kedudukan yang terpuji yang telah Engkau janjikan. Sesungguhnya Engkau orang yang tiada menyalahi janji." Nah, itu tah arti kita membaca doa tadi. Perbedaan antara laki-laki dengan perempuan di dalam sumbahyang. Nah, ini penting. Pas lelakian ada, bebinian ada, ada jar bebeda laki-laki lawan bebinian waktu sumbahyang. Laki-laki, pertama, laki-laki meranggangkan dua siku daripada dua higanya. Nah, waktu sujud. Nah, ini ulun mencontohkan ke muka kaitu nah. Sujudnya ke muka ulun nih. Menghadap pian. Nah, pian lalakian nih lihati anu ranggangnya aja nah. Lalakian gini ranggang anunya tah. Apabila sujud. Nah, ranggang tangan. Nah, kalau anu lah, sujud lah. Nah, ranggang. Ranggang. Ranggang nih, ini lalakian. Ranggang. Nah. Nah, kayak batis kita nah. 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 Nah, ranggang. Bahkan menurut kisah, Nabi itu jar apabila sujud kawa talus anak kambing, saking ranggangnya. Nah. Ranggang. Bebinian gimana bebinian? Nah. Oke. Meranggangkan dari siku, dari dua higanya, higa nih, ini. Jangan terampit siku lawan, apa ngarannya nih? Lawan higa nih, lambung lah. Dan merenggangkan perut dari pahanya di waktu ruku dan sujud. Nah, ruku dan sujud ranggang. Ruku pulang lah. Ini lalakian dulu, tadi sudah lalakian ranggang. Nah, ruku pulang. Ruku. Ini ranggang jua. Nah. Nah, ranggang. Ranggang nih. Jangan gini, jangan. Ranggang. Nah. Ranggang gini. Ini lalakian, lalakian, binian balum lagi binian. Ini lalakian tuh. Yang ketiga, bernyaring pada tempat yang disunatkan benyaring. Itu lalakian ya, Pak. Yang ketiga, menagur imam dengan mengata subhanallah dengan maksud zikir. Empat, aurat laki-laki antara pusat dan lutut, itu jelas saja sudah. Nah, lalu kita perempuan. Perempuan itu, nah, ini bebinian, beda kena tangannya waktu sujud lawan ruku. Bebinian tadi merapatkan sebagian anggotanya dengan sebagian yang lain, berarti berapat tak? Pabila ruku kaitu. Nah, tadi lalakian beranggang, bebinian berapat sedikit tak? Nah, nah rapatakan. Ini rapat tak? Nah, kam berapat sedikit, siku berapat. Waktu sujud, nah berapat jua. Nah, ini nah. Nah, ini bebinian berapat. Berapat nah. Nah, berapat. Lalakian tadi apa? Bebuka. Bebuka kaini lakian. Kalau bebinian, bebinian gini. Nah. Nah, rapat. Kada dibuat, kada kaini, kada dibuat ini, nah. Kaini jua cuma rapat. Ah, kaitu tak. Antara ruku lawan sujud pang nang kelihatan banar bebinian tadi napanya? Berapat. Nah, itu tah bedanya. Jadi lalakian, apabila lalakian sebaliknya nang kaini kena makruh. Nah, lalakian nang berapat, bebinian nang apa? Babuka, misalnya kaini bebinian anu rukunya nah. Apa sujudnya? Sujudnya kaini nah. Nah, makruh. Makruh. Karena taumpati gawian lakian. Sebaliknya lalakian berapat, kaini nah. Ah, makruh jua. Karena itu gawian apa? Bebinian. Nya apabila taumpati tehurup, makruh jadinya. Jadi bebinian, kenapa bebinian apa berapat tadi, banyak yang memandahkan supaya tidak menampakakan anu jar napa jurang tu napa bagian-bagian gambar awak tu nah. Lalakian tu sunnah nang dasar menampakakan nang kaitu tah. Itu. Nah, itu tah paham jaka bebinian sedikit nah, pabila sujud, cuma siku kada dibuat di bawah, kada, baparak aja anunya. Nah, itu sedikit nang berbeda antara bebinian lawan lakian di waktu sumbahyang. Jadi pabila ruku berapat sedikit, lalakian dibuka, sujud berapat jua, lalakian dibuka tak. Cuma lalakian ni penting nih. Lalakian pang, lalakian beranggang kalau tadi lah sujud. Itu lihati jua keadaan orangnya. Pabila safnya rapat, jangan dibuka-buka. Kasihan kawan kada kawa apa. Kada kawa sujud gara-gara tasiku sorang karena banar. Jadi handak bisa aja kita melihati keadaan nah. Jangan maamalakan sunnah tapi kawan kada kawa sujud gara-gara sorang kepanjangan apa, membuka anunya, mengikut ke kawan, jangan. Nah, jadi lihati keadaan jua. Perempuan tadi jangan menyaring di dekat laki-laki nang lain. Makanya bebinian tu apabila sembahyang kada tapi nyaringnya. Yang ketiga, menagur dengan bertepuk, memukul batin tangan kanan kepada zahir tangan kiri, kaini jar. Apabila ada tersalah imam, cuma jarang pang, kecuali di rumah sembahyang, abahnya kurang rakaat, mamadahakan kurang, kayapa amun bapadah kurang, batal, kurang jar, batal. Nah, kayapa kaini caranya jar bebinian menagur apabila ada kesalahan. Nah, itu tak. Apabila ada mendangar nang kaitu laki tak, pikirakannya sorang napa tu tak. Ada tak nang kurang. Kalau lakian kan namanya aja subhanallah. Nah, iya tak sudah. Apabila subhanallah ada suara, pasti ada nang tersalah tak. Tapi bebinian apabila ada nang kaini memukul kena. Ya. Kaini ya. Ada nang kaini kada. Kaini. Berarti tak ada nang tersalah tak. Asalnya, waktu Sayyidina Abu Bakar sembahyang menjadi imam, Nabi waktu itu garing. Garing sidin, jar sidin suruh pang Abu Bakar jadi imam, sidin garing, panas awak sidin. Lalu Nabi tadi kada turun ke masjid, Abu Bakar jadi imam. Lalu setelah sidin panas tadi kurang sedikit, berkurang sedikit, langsung sidin apa? Turun ke masjid. Mendangar sidin turun ke masjid, jamaahnya menagur Abu Bakar supaya berundur, Nabi datang. Makanya, tapakan kini rami banar. Bingung ai kalau ditoleh Abu Bakar ai. Oh, Nabi datang. Jadi sidin ke belakang, jar Nabi nah. Jangan apa? Jangan berundur. Akhirnya mundur Sayyidina Abu Bakar. Nabi maju. Kalau kada salah Nabi sembahyangnya itu beduduk. Waktu sidin garing itu sembahyang beduduk, makmumnya berataan apa? Berdiri. Tuntung sembahyang sampat aja sidin memadahkan lawan sahabat. Jar sidin pabila menagur imam, nang betapik baampik kaini jar Nabi itu bebinian, lalakian membaca subhanallah. Nah, waktu garing sampat aja memadahkan lagi han daripada napa? Supaya jelas umat sidin. Garing baharatan garing tu nang membawa akhir umur sidin kaya itu tah. Kaya itu tah. Nah, itu kisahnya. Nah, di sini ada perbedaan antara bebinian lawan lalakian. Aurat perempuan seluruh tubuh. Lalakian tadi kan seandainya lalakian tapih haja beisi sebuting. Handak sumbahyang fardu kawa lah, kawa. Asal pusat napa? Tertutup. Kawa aja. Kawa aja. Tapi salambar lakian kawa aja. Asal disempolakan di atas parut. Tapi kalau bebinian harus seluruh tubuh. Nah, auratnya terkecuali muka dan dua telapak tangan. Makanya kena bebinian tu muha aja nang kawa apa? Nang kelihatan, nang dibuka dalam sumbahyang lawan telapak tangan. Telapak tangan tu kan kena ada ya kalo barasukan di sini ada lah. Ya kah? Supaya kada kelihatan ngininya nah. Pabila kelihatan ngini, batal binian sumbahyang katakan nih. Ini kada boleh kelihatan, ini bolehnya. Cuma rajin diandaki ya kalo mukananya tu masuk ke sini kah. Manahani supaya jangan taulur. Nah, apabila kaya ini binian batal sumbahyang lah. Kelihatan nih nah. Batal nih. Jadi kenapa ditutupi menahan jangan taulur ke sini. Nah, itu tah. Muha lawan telapak tangan. Ya kah, muka belakang nih nah. Cuma ini ditutup tadi ya, nang bakait ke jari sini. Nah, itu aurat. Makanya tulung semalam bebinian apabila handak sembahyang, tolong perhatiakan rambut. Rambut sebelum sembahyang tah. Rambut diperhatiakan bujur-bujur tah. Disisih bujur-bujur. Hanyar dibantu pakai napa tah supaya jangan takamuka. Pian napa tungkau kah sambatannya? Tungkau kah sambatannya? Tungkau lah bebinian, tungkau lah nah dianu. Tahu ini apa ngarannya, banyak macam-macam ini nang dulu kasihan diikat napa andung halus. Nah, hanyar napa kasihan bahari ya kan, bahari tah. Nah, itu tah. Nah, itu supaya jangan kelihatan rambut. Sebilah aja tah rambut takaluar, kada sah sembahyang kita. Nah, itu tah. Aturannya kaya itu jua tah, di luar sembahyang aturannya kaya itu jua tah. Rambut kaya itu jaga jua tah aturannya tah. Kita tuh kaya itu tah. Di luar sembahyang kaya itu jua dijaga. Nah, inilah perbedaan antara babinian lawan lalakian. Nah, itu tah. Nah, kita apa, melihat anu pulang nah, pertanyaan urang pulang kita baca nah. Atau pian handak betakun-takun silahkan masalah sumbahyang kah. Ini ulun menjawab pertanyaan urang nah. Nah, jadi ulun semalam tadi bebinian itu muha tu pang kalau perlu becaramin, bawa caramin halus, nang mata hawas tah, bawa caramin halus lihati, ya kah, ada kah rambut kadada kah, nah kaya itu tah. Nang tuha kada tapi hawas, batakun lawan nang anum, ada kah rambut keluar kadada kah, kaya itu tah. Nah, kita menjawab pertanyaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun betakun, ulun beisi kawan yang non muslim. Nah, jadi beisi kawan urangnya kada Islam, yang biasa kalau masuk ruangan itu mengucap salam. Apakah kita wajib menjawabnya? Nah, ini urang kada Islam. Pabila masuk ja ke ruangan, "Assalamualaikum." Nah, padahal urangnya kada Islam. Ya kah? Pabila inya mengucap salam, wajibkah kita napa menjawabnya? Jawab, ya kah? Ya kah? Jawabnya jangan waalaikumsalam, jangan ja. Waalaikum aja kah? Jangan dibuati salamnya. Assalamualaikum, waalaikum, gitu ja. Kaya itu ja, jangan ditambahi waalaikum napa. Assalamualaikum jua. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa hukum duit yang didapat dari aplikasi yang menghasilkan duit daripada game atau nonton video? Aplikasi dari main game. Nah, ini kita kada tahu main game ini model baalah menang kah atau kaya apa. Amun baalah menang main game ini itu kaya judi kena, anunya beduit, siapa nang kalah rugi duit jar. Siapa nang menang anu inya nang maambilnya, itu kena mirip kaya judi, hati-hati. Tapi amun lain pada itu kada jadi masalah. Artinya ada nang dirugikan kah antara dua pihak tadi kada kah? Apa saja adab imam dan makmum dalam salat berjamaah? Kalau adab imam dalam lawan makmum sembahyang berjamaah, imam manyaringkan bacaan ketika sembahyang banyaring. Itu imam tak adabnya tak. Dan menyaringkan suara takbir-takbir tadi, perpindahan daripada rukun ke rukun, sekiranya makmum kawa membedakan ini sudah pindah ke rukun ini, han kaya itu tak. Dan imam kena apabila membaca doa di dalam sembahyangnya itu harus memakai doa nang jamak kena, karena inya jadi imam. Dan imam lagi harus memperhatikan di belakangnya ini ada nang tuha misalnya atau ada anak nang manangis, itu kita ringanakan sembahyang sedikit tak. Dan jangan apabila ada anak manangis belawas maginnya kada mau tak. Istilahnya seandainya kada tuntung tak kita baca surah kada apa-apa jua, karena menghindari anak nang manangis tadi kasiannya. Makmum nang perlu diperhatikannya yaitu mendangarakan bacaan imam. Mendangarakan pang bacaan imam itu harus didangarakan. Jangan mendahului imam pada perbuatan. Han itu tak. Jangan menyalahi belambat-lambat, jangan jua nang kadada halangan apa-apa. Makmum jangan belambat-lambat. Lain ada halangan. Nah, itu di antara adab imam dan makmum. Apa hukumnya azan kada berwudu? Nah, boleh aja azan kada berwudu, boleh aja. Cuma afdalnya baudu dulu hanyar azan. Kaya itu tah afdalnya. Baudu dulu hanyar azan, kaya itu nang afdalnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana seharusnya anak menyikapi orang tua yang menuntut anaknya harus tahu segala hal? Jika anaknya kada tahu, sidin marangut. Oh. Maksudnya kira-kira kaya ini, supaya anak ini paham, batambah dewasa. Nah, ini ngaran anak, kuitan tu handak banar anak itu dewasa. Apalagi sudah umur dasar memasuki dewasa banar. Nah, berarti pikirakan, kaya apa orang tua nih supaya sidin senang hatinya. Kita itu apalagi bebinian itu perlu banar napa, dewasa perlu banar. Harus tahu gawian mama nang digawi apa, itu harus paham. Harus paham tuh. Artinya misalnya sidin bamasak, belajar, batapas, belajar. Kada salahnya anak bebinian napasiakan baju umanya lawan abahnya, kada salahnya tuh. Atau misalnya indah batapas nang kaya itu, nang penting membantu supaya kuitannya tu kada uyuh. Misalnya mamanya sudah bemasak, basuhan ada, nah basuhan nang dibasuhi. Nah, itu kan maringanakan sidin, ngarannya paham, ngarannya tu. Pikirakan ja kita apabila napa, ulun terus terang, terus terang, di rumah tangga itu memikirakan supaya nang bini kada tapi uyuh, napa nang digawi. Pabila inya bamasak, sorang bakakaut, menyiapakan banyu, artinya ada paling kada napa membantu. Bakakaut, sorang bakakaut, menyiapakan apa segalanya. Lah, inya kan sudah bemasak. Apabila inya sudah bemasak apa segalanya itu, sorang tinggal duduk aja, itu di warung ngarannya. Itu di warung itu. Apabila sorang di rumah tangga ni mau kada mau membantu, membantu, kada mau diuyuhakan berataan bini, kada mau kaya itu. Kaya itu pang apabila inya nang bamasak kada anu, membasuhinya sorang. Kada apa-apa. Itu bukan gawian nang hina kada, tetapi gawian nang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin di rumah tangga itu, bini-bini sidin rata-rata maakui dengan Rasulullah tadi dengan membantu sampai Maadon masak adonan wadai pun sidin umpat membantu. Nah. Artinya sidin saking membantunya bini, sidin tuh kada mau nang siap saji aja lagi, abahnya makan, kada mau sidin. Umpat, pokoknya apabila ini nang balum, umpat apa nang dianu. Nah, nang anak ni kaya itu jua, anak bebinian pang nang terutama, nang lalakian padahal kada salahnya nang kaya itu ta. Pabila nang umanya bakakaut, cangkir kah susuniakan, dilukobokan kah dianuakan ta, kada salahnya nang kaya itu ta. Nah, itu maksudnya, apabila ada tatapasan nang balum didadai, dadaiakan. Itu maksud sidin tah, bapaham-paham, batuha-tuha sedikit. Itu tah nang dimaksud nang pertanyaan ni kaya itu. Pabila kada tegawi di sini merangut, ya itu pang kada sing pahaman maksudnya, awak ganal. Kaya apa kada merangut sidin tah. Karena ganal kalau sudah awak. Nah, itu tah. Itu pang masalah rumah tangga tuh kada dibiasakan anak tadi. Ya kan, dibiasakan supaya paham. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pabila yang benarnya berdiri ketika hendak masbuk, pabila yang benarnya berdiri ketika hendak masbuk. Sembahyang maksudnya? Handak masbuk. Maksudnya sembahyang kira-kira lah. Kita hanyar datang, urang sudah membaca surah. Lalu kita datang, di mana kita berdiri nang bujur? Lihati sop nang kosong di mana? Apabila kiri kosong, kanan pina hibak aja, isi nang ka kiri. Pabila kanan pina napa kosong, kiri hibak, isi ka kanan. Nang mana nang kurang arah sop, ka situ kita napa menyempurnakannya. Jangan kita maulah sop, sedangkan sop pertama balum hibak. Kada boleh, makruh. Jadi kita masuk tuh jangan langsung kita mendapatakan rakaat, lalu kita berdiri di belakang maulah sop sorangan, jangan. Kada apa-apa, tertinggal rakaat tuh kada apa-apa, sampurnakan dulu sop. Pabila sop tu di mana nang kurang, di situ kita maumpati. Jangan misalnya sop ni tahibak nang kanan, nang kiri kada tapi hibak, umpat pulang ka kanan, maginnya bakurang di kiri. Lihati nang kakurangan di mana, di situ kita umpati. Kaya itu tah, supaya sop itu sejajar, seimbang. Kaya itu tah. Jadi jangan membentuk sop kalau belum selesai napa sop pertama, jangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana hukumnya di antara utang di antara hukumnya di antara utang dan Kotaknya. Bahasa Melayu mana? Bahasa Melayu aja kita anu sambil nah. Bahasa Melayu anunya nah. Aja ulun baca soal yang lain, kena dibaca aja tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa hukumnya imam banyaring bacaan Fatihah atau surah pada waktu salat asar dan juhur berjamaah? Kada, makruh. Pabila sembahyang juhur, asar, jangan banyaring imam surah. Fatihah tu lawan surah cukup telinga sorang mendangar. Jangan nyaring kedangaran makmum, jangan imam, makruh. Sembahyang asar tu begamat, juhur begamat. Jadi jangan sampai Fatihah tu kedangaran makmum, cukup kita aja telinga nang mendangar, makruh hukumnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa hukumnya sembahyang tapi kada bisa semuanya pakai artinya? Artinya kada bisa sembahyang tapi kada bisa semuanya pakai artinya, tapi sebaliknya semuanya pakai artinya tapi kada sembahyang. Tolong jelaskan, Bu. Oh, kaya itu, paham, paham. Jadinya sembahyang, urang sembahyang. Tapi kada paham makna nang dibaca. Ada jua kada sing sembahyangan, paham banar. Nyata aja bagus nang sembahyang. Bahkan nya kada sembahyang tapi kada sing pahaman arti-artinya. Tapi urang paham tapi kada sembahyang. Nang kita cari itu sembahyang lawan paham-pahamnya. Kaya itu nah. Babalajar ai kena napa-napa nang handak dipahami makna Fatihah. Ai, sebelum sembahyang dulu maknanya apa-apa dipahami dulu. Nah, kaya itu tah. Nya ganal pahala napa urang nang memahami tadi tah. Cuma nyata aja nang sembahyang lawan kada sembahyang, bagus nang sembahyang. Jelas ya? Apa bininya? Hah? Bejualan lah. Sebelum buka artinya kaya apa hukumnya? Urang bautang misalnya sebelum warung buka, tapi balum payu modelnya, Guru, hukumnya tuh apa hukumnya modelnya kaya itu nah modelnya. Oh, kaya itulah. Jadi pertanyaannya bagaimana hukumnya di antara utang dan ulun jual seperti urang baru buka, dia tidak meutangi katanya, baru mendapatkan hasil, jadi bagaimana hukumnya atas ulun jual itu? Maksudnya urang ini balum apa tadi? Warung hanyar buka, handak bautang. Oh, kaya itu, ya. Jadi balum buka, hanyar buka. Hanyar buka, ada urang handak bautang. Kaya itu kah pahamannya? Oh, kaya itu. Ya, kaya itu. Kurang lebihnya kira-kira. Pertanyaannya jar, urang ni hanyar buka, sakali nang datang langsung handak napa? Bautang. Jadi jarnya, aku lagi balum napa? Balum payu lagi diutang lah jar. Nah, nang pertanyaannya bulih ja kah apa? Maucapakan kah bautangnya kah? Bautangnya tuh, nya intinya ampun warung aja mau kah mautangi kita kah? Itu ja anunya. Bahkan artinya kita handak bautang, urangnya hanyar buka, aku balum payu lagi jar, ikam bautang lah jar. Ambas, kada jadi masalahnya, mau kada pian bautang gitu ja tah. Pabila pian mau, tanya bautang ngarannya tah. Pabila kada, kada jadi masalah tuh. Bulih ja. Kada apa urang bajualan tadi misalnya, inya intinya ampun warung aja, mau kada mautangi kada kah? Inya hak inya. Kita nang pambeli, pabila urang kada mau mautangi, napa kita? Kada kawa dipaksa. Inya ampun warung pang nang napa? Ya kan, ampun warung mau kada inya mautangi, pabila kada, kada, itu tah. Kada jadi kita. Kada jadi masalah tuh. Ya kah? Cuma masalah hak menolong, tolong menolong banar ai kaya itu tah. Cuma ulun pernah dulu mendangar, apa, membaca warung itu betulisan, "Hari ini bayar, besok boleh ngutang." Ya, kada paham ulun tu nah sampai wahini. Ada warung betulis kaya itu, "Hari ini bayar, besok napa? Boleh berutang." Sampai ini kada paham ulun apa maksud sidin tu nah. Jadi amunnya balum bayar nih, pertama kali belanja kira-kira nih, kada kawa napa? Kada kawa berutang. Kada kawa berutang. Pabila sudah rancak aja modelnya kan kawa aja mautangi gitu nah. Ada tulisan warung kaya itu. Hari ini bayar, besok boleh napa? Boleh ngutang. Ada warung kaya itu, ya, ala kulli hal. Ayo kita baca kitab sebutingnya pulang sedikit barang.